Cześć, to Agata, witajcie na kanale megadyskont.pl, a dzisiaj namnomsy! Juhu! Już się nie mogłam ich tak strasznie doczekać, a zobaczcie, tu są aż 4 pudełeczka, w każdym jest jakiś namnoms. No to co, gotowi, żeby zaczynać? Bierzemy pierwsze i rozpoczynamy. To uwaga, zobaczcie, w środku znajdziemy jakieś 2 kawałki i będzie błyszczyk. No to otwieram i zaraz się okaże, co tu jest w środku. Oj, coś ciężko to się otwiera. A nie, zeszło, zobaczcie. O, chyba są schowane nasze namnomsy. Tak, są schowane, jednak są w woreczku, będziemy musieli otworzyć. I tu mamy ich imiona, to ulotka. I pusto już, wszystko wyjęłam. To otwieramy. Może uda mi się tak otworzyć, zaraz Wam powiem. Ale tu tak strasznie pachnie już. Dobra, nie da rady tak otworzyć, muszę odciąć to. Uwaga, jest namnoms, jest w środku, zobaczcie, jaki piękny i jaki pachnący, no chodź tu namnomsie, szybko, chodź, o, piękny jest i w środku jest, uwaga, jest błyszczyk chyba, mówię Wam, wydaje mi się, że to błyszczyk, muszę go wyjąć, moment, bo nie chcę wyjść, o, jest, tak, jest w środku, zobaczcie, taki dwukolorowy, zaraz Wam pokażę dokładniej. To już Wam mówię, według ulotki mamy tutaj serowe burrito, a to jest nasz błyszczyk, a błyszczyk, już go otwieram, zobaczcie, no dalej błyszczyku, otwórz się. W środku mamy jeden taki fioletowy, drugi zielony, ten fioletowy, już Wam mówię, on smakuje trochę jak, znaczy pachnie jak się go na usta położy, jak czarna porzeczka czy coś takiego, a ten zielony to bardziej będzie miętowy na pewno. Trochę jakby mięta, ale fioletowy bardziej mi się podobał, ten zielony taki średni. To tutaj jest jeszcze ulotka ze wszystkimi namnomsami. Zobaczcie, są podzieleni na grupy, więc bez problemu można ich znaleźć. Są też świecące namnomsy, widzicie? Jakie one są śliczne! To po rozpakowaniu pierwszego pudełka czas na drugie. To już je otwieram. Jestem bardzo ciekawa, bo już naprawdę się nie mogę doczekać. Te pierwsze były fajne, ładnie pachniały i w ogóle. Ale tego nie mogę otworzyć coś. O nie! Nie chcą się otworzyć namnomsy. Niemożliwe, słuchajcie. Musi się otworzyć nam namnoms. O! No nie chcę. O! Idzie. A już się wystraszyłam, że się nie otworzy nam namnoms, że się zaciął. O! Są! Ulotka znowu, a to już widzieliście, wszędzie jest taka sama. O! I namnoms! Jaki śliczny! O! Tu mamy jakiś taki ładny w paseczki chyba. I otwieramy naszego namnomsa. Ciekawe, jak on pachnie. Dobra, i jest tu, a ten jakiś taki słodki, uroczy jest. I mamy jeszcze błyszczyk, słuchajcie, jeszcze błyszczyk. No, chodź tu błyszczyku, chodź. O, a to chyba jest taki sam jak poprzednio. Tak mi się wydaje, że błyszczyk jest podobny. O, ale jest namnoms, słodko. To w tym zestawie mieliśmy Lili Lemoni, która rzeczywiście pachnie jak taka cytryna, lemoniada. Wiecie, jak ona pachnie? O, strasznie pachnie, byście musieli sami powąchać, ale pachnie ślicznie, taką czystą cytryną, taką kwaskową cytryną. I mamy jeszcze nasz błyszczyk i on wygląda, to jest taki sam błyszczyk, wiecie, jak ten poprzedni. O, spójrzcie, też taki. Już Wam mówiłam, jak to pachnie, więc w sumie można sobie tak jeszcze raz spróbować. Może wymieszam tym razem 2, teraz Wam powiem. I wymieszane jeszcze lepiej smakują. Znaczy tak jak się je ma na ustach jako błyszczyk, to są bardzo fajne. To zobaczcie, to jest nasz pierwszy namnoms, czyli serowe burrito, a teraz mamy jeszcze lemoniadową, właściwie cytrynową lili, o może tak. I czas wreszcie na trzecią paczkę. No teraz jak się prosto otworzyło, zobaczcie. Namnomsy, chodźcie tutaj. Jaki fajny, ten ma chyba coś na głowie, jakby kokardę albo coś. Zaraz Wam pokażę. O, spójrzcie, tego nawet można tak otworzyć. On się właściwie sam już otwierał, nie wiem czemu. O, jaki czad! To jest świetne! To jest chyba jabłko, tak, jest torebką i w środku ma namnomsa, patrzcie! W środku jest błyszczyk! Znowu, nie mogę wyjąć. No chodź tu błyszczyku, szybko, chodź! Błyszczyku! No dalej, mam błyszczyk, zobaczcie, błyszczyk znowu ten sam, tu wszędzie jest ten sam błyszczyk i jabłuszko. No to zobaczcie, ja myślałam, że to jest jabłko, ale według ulotki okazuje się, że to jest limonka i to jest zejnzest, tak się nazywa. Ale no zawiodłam się nim, bo nie pachnie, wiecie, pachnie jakąś taką gumą ogólnie, no nie pachnie, naprawdę nie pachnie, więc ta limonka taka średnia, raczej no nie pachnie, czemu nie pachnie, ale jest jeszcze błyszczyk. To mamy już 3 naszych bohaterów, serowe burrito, uciekło nam serowe burrito, jest też cytrynowa lili, no i na końcu ta nasza limonka.
To otwórzmy jeszcze ostatnią już paczkę. No ale trudno, to fajnie zawsze się szybko kończy. O, jest nam-noms! Juhuhuhu! Kto to? Też z taką niebieską, zobaczcie, kokardą chyba. No zobaczcie, kto tu jest? O, malina, chyba będzie malina. Wiecie, jak to pachnie mocno, już teraz czuję. To jest albo ciastko, jakie piękne. O, i jest inny błyszczyk, tym razem taki żółty, zaraz Wam pokażę, ale jakie super. To nie uwierzycie, zobaczcie, trafił nam się ktoś z serii marshmallow, czyli nasza pianka marshmallowa, tym razem o smaku truskawki i naprawdę tak pachnie, tak mocno pachnie, pysznie pachnie. Jest też błyszczyk, w tym zestawie akurat inny, taki zobaczcie, żółty i różowy i ogólnie jak się nim posmarujecie, to tak jakoś niespecjalnie czuć zapach. Ale różowy chyba ładniej pachnie, tak mi się wydaje trochę. Właśnie spróbowałam i różowy lepszy. No to spójrzcie, mieliśmy tak, serowe burrito, a także cytrynową lili, limonkę, która najgorzej pachniała, bo nie pachniała praktycznie wcale. I na koniec piankę marshmallowa, truskawkową, taką pyszną. No i to wszystkie nasze nam-nomsy. Wszystkie pudełeczka już zostały rozpakowane, tu mamy nasze wszystkie pachnące nam-nomsy, oprócz pachnącej limonki, ona nie pachnie. A także, no tutaj na razie postawione są 2 błyszczyki, bo pozostałe 2 były takie same jak ten, także wiecie co jest w środku. I ogólnie powiem Wam, że najbardziej mi się podoba ta truskawkowa pianka marshmallowa, bo najintensywniej pachnie tak naprawdę jak prawdziwa truskawka, jest absolutnie pyszna. Sami musicie ją powąchać, bardzo ją polecam. I w komentarzu napiszcie mi, jakie Wy jeszcze macie nam-nomsy i który według Was najlepiej pachnie. Zostawcie łapki w górę, jeśli lubicie nam-nomsy i zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia!